Le bonjour fantiquan, na huizo keradran, ale motau lagat, o quelle taravat, fanticados ta hui, o perswan di mezi. Denyo activamon, a vez na vezontam, na gahanda brena, andraz e argoasa, bevin que guiterio, da be ava frico. O frico fantiquan, a gustan tamaham, meder plar fur a pau, a daler berniadao, memeus auragaham, l'unchoker vatiman. Denyo ang evasi, neus metskus del ou pri, ur vasin ur bodes, ur potik da glasles, un dol un tabori, beti gant du herne. Gwelet ar an plahik, ne zor ket pin vidik, met o komzo gwirion, o kenet o kalon, a lavar din eus ket, a seurt fouide ar bet. Des âmes oiseaux pen, diugos castoloren, agur bilig neve, evit orber krampouez, un pre beor gwele, setu va oleve. Pel zo mondre ar vro, o redek tro war dro, evit klasker priet, ne gavon ni bet, ave dam zantiman, ne vel c'hui plan pantikouan. Garez au fond.